نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعد وقال الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال جل ذكره يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله وقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala alladzi khalaqana, yang telah menciptakan kita, wa razaqana, dan telah memberikan kita rizki, dan seafdal-afdalnya rizki adalah rizki keimanan. Tatkala seorang hamba diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala keimanan, maka ini adalah rizki yang paling afdal, paling utama di atas yang lainnya. Walam yatrukna hamala bal arsala ilaina rasulah faman ata'ahu dakhala al-jannata wa man asahu dakhala an-nar. Jamaah dimulakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menciptakan kita, memberikan kita rizki, dan tidak membiarkan kita begitu saja. Allah Subhanahu wa taala mengutus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar kita mentaati Rasul sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka sungguh Allah Subhanahu wa taala akan masukkan dia ke dalam syurga. Dan barang siapa yang bermaksiat kepada Rasul, yakni mengingkari apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka sungguh Allah Subhanahu wa taala akan mengancam mereka dengan nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita bersyukur kepada Allah atas iman yang telah Allah berikan kepada kita, atas keimanan yang Allah Subhanahu wa taala tancapkan di dalam hati kita. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam berdoa dan selalu mengulang-ulang doa ini dengan pengulangan doa yang sangat khusyuk. Nabi kita bersabda dengan doa, Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Wahai yang membolak-balikkan hati. Jemaah dimulakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ini menunjukkan hati kita ini mudah berpaling, jemaah. Hati ini mudah melihat perkara-perkara yang menyenangkan jiwa, sehingga tatkala jiwa ini berpaling daripada kebenaran, tatkala hati ini berpaling daripada agama kita, maka sungguh kita akan menjadi orang yang lalai, maka kita akan menjadi orang yang jauh daripada Allah Subhanahu wa taala, ba'idun 'anillah Subhanahu wa taala. Maka sepantasnya kita, seorang hamba umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berdoa dengan doa yang diajarkan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya muqallibal qulub, ya Allah yang membolak-balikkan hati, sabbit qalbi ala dinik, maka kokohkanlah hati ini, kuatkanlah hati ini di atas agamamu. Salawat dan salam kita sanjung sajikan kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, yang dimana beliau bersabda, taraktu fikum amroini, kutinggalkan kepada kalian dua perkara, lam tadillu in tamassaktum bihima, dan tatkala kalian berpegang dengan kedua hal tersebut, maka kalian tidak akan tersesat selama-lamanya.
Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ini adalah sebuah perkataan yang muncul dari lisan seorang Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang dimana lisan tersebut berasal dari Allah Subhanahu wa taala, yakni lisan tersebut adalah wahyu. Maka jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, apa dua perkara yang ditinggalkan oleh Nabi tersebut? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-kitaba was sunnata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yakni tatkala seseorang itu berpegang dengan kitab suci kita, yakni Al-Quran, dan kita berpegang dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, pada siang yang berkah ini, di waktu Jumat ini, kita ingin menyampaikan sebuah nasihat yang berharga untuk kaum muslimin. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Maka berilah peringatan, karena sungguh peringatan ini bermanfaat bagi orang-orang yang beriman. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang dimaknai dengan iman dan takwa? Karena kedua hal tersebut adalah mutalaziman dan mutaqariban. Dua hal ini adalah perkara yang saling berkaitan dan saling mengharuskan. Al-iman, para ulama mengatakan i'tiqadul jazim biwujudillahi ta'ala wa rububiyyati ta'ala wa uluhiyyati ta'ala wa asma'i wa sifatihi subhanahu wa ta'ala. Iman kepada Allah adalah keyakinan yang kokoh terhadap adanya wujud Allah Subhanahu wa taala. Keyakinan yang kokoh akan Allah Subhanahu wa taala yang mencipta, akan Allah Subhanahu wa taala yang maha memberi rizki, yang meyakini bahwasanya Allah Subhanahu wa taala yang menghidupkan, yang mematikan, yang mengatur seluruh alam semesta. Kemudian kita meyakini bahwasanya tiada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita meyakini nama-nama dan sifat Allah Subhanahu wa taala seluruhnya sempurna, seluruhnya al-husna. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walillahil asmaul husna fad'uuhu biha." Maka bagi Allah Subhanahu wa taala asmaul husna. Maka jamaah yang muliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, empat perkara ini adalah empat perkara yang mencakup keimanan seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama adalah keimanan seorang hamba terhadap adanya Allah Subhanahu wa taala. Kita wajib meyakini akan wujudnya Allah Subhanahu wa taala. Kita wajib meyakini akan adanya zat Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala firmankan di dalam banyak dalil-dalil Al-Qur'an dan Sunnah. Kemudian yang kedua, kita wajib meyakini bahwasanya hanya Allah satu-satunya yang menciptakan alam semesta ini beserta seluruh makhluk-makhluknya. Ini harus kita yakini jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak boleh meyakini akan ada pencipta selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak boleh meyakini bahwasanya ada yang memberikan rizki selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak boleh meyakini ada yang bisa menghidupkan kecuali Allah Subhanahu wa taala. Maka jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketiga, cakupan dari keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala adalah keyakinan kita bahwasanya hanya Allah Subhanahu wa taala yang berhak disembah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ilahukum ilahu wahid, la ilaha illa huwar rahmanur rahim." Dan Tuhan kalian adalah Tuhan yang esa, tiada Tuhan selain Dia, dan Dialah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maka jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, perkara yang paling diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada makhluknya adalah bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini adalah puncak kehambaan seorang hamba kepada Tuhannya, yakni dia hanya bersujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita hanya meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Hati kita hanya bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Kecintaan kita hanya kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita mengimani
akan adanya pengutusan para rasul, baik itu rasul yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun yang tidak disebutkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini terdapat dalam hadis Nabi SAW bahwasanya para nabi itu berjumlah 250.000, dan kita wajib mengimani adanya mereka. Kemudian jamaah dimulakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, para rasul itu satu bapak dan berbeda ibu, dan agama mereka wahid, yakni al-Islam. Mereka membawa daripada Nabi Nuh sampai Nabi Muhammad membawa satu agama, yakni Islam. Mereka membawa agama tauhid, agama yang menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allah Ta'ala wa ba'asna minkum wa laqad ba'asna min kulli ummatin rasula an i'budullah wajtanibut taghut. Dan telah kami utus seluruh nabi-nabi dan rasul itu untuk satu, untuk mendakwahkan satu, yakni agar seseorang itu menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jamaah yang dimuliakan oleh Allah, syariat para nabi dan rasul itu mukhtalif, berbeda-beda. Adapun agama yang dibawa mereka adalah satu, yakni agama yang membawa kepada tauhid, mengesahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam ibadah. Kemudian kita mengimani hari kiamat serta kejadian-kejadian yang akan terjadi nanti di hari kiamat. Kemudian jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita mengimani qadar yang baik dan qadar yang buruk. Inilah kunci keimanan yang seorang hamba wajib mengimaninya, wajib diulang-ulangi dan wajib untuk ditingkatkan. Kemudian jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, setelah kita beriman kepada Allah dan 5 perkara setelahnya, maka wajib kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa itu ketakwaan? Ketakwaan adalah perkara yang berkaitan dengan perintah dan larangan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Talaq ibn Habib rahimahullahu ta'ala mengatakan, at-taqwa an ta'mala bi ta'atillahi ala nurin minallah raja'a rahmatillah. Ketakwaan itu adalah engkau beramal amalan soleh sesuai dengan petunjuk dari Al-Quran dan hadis-hadis Nabi SAW, berharap akan rahmatnya. Inilah ketakwaan jamaah. Kita melakukan amalan soleh karena mengharap wajah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita melakukan amalan soleh bukan ingin dipuji oleh manusia, bukan kita ingin mendapatkan kedudukan dan yang semisalnya. Kemudian bagian yang kedua dari ketakwaan adalah wa tarkul ma'asi ala nurin minallah makhafata azabih. Kita meninggalkan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah, meninggalkan maksiat-maksiat karena takut akan azabnya. Maka ketakwaan berputar pada 2 perkara. Yang pertama adalah melaksanakan perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua adalah meninggalkan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini termaktub di dalam ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullah, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kalian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala haqqa tuqatih, dengan sebenar-benarnya takwa, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka lazimilah ketakwaan dan lazimilah keimanan. Maka dengan hal tersebut Allah Subhanahu wa Ta'ala merahmati kita. Aqulu qawli hadza fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah iqraran bihi wa tauhida wa anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala, wal 'asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ya ayyuhalladzina innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ثبت إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقيموا الصلاة